Mária, ja som si odpustila. Ten taký má krásne. No, no zasvieš. Tu je toto tu. Kto tu je? Tu hore. Už vás dobre nevidí, ako si tmu tam máte. Lebo sa začalo slnko. Aha. Zamračilo sa úplne. Nehryš do papiera. Lebo to bude celé rozmočené. Nechaj tú kameru. Katka, pošlem ti pusu. Aj ty pošli pusu, babke, detkovi. Kaj, pošli pusu. Pošli mi pusu, Kajka. Pošli mi pusu, že bude v tej matere. A kde si sa schovala? Nehryš do stola. Tu poď hore. Jaj, tie moje. No však si len krásne. Postav sa na šomel. Tu je baba. Aha, baba, dedo. Kam už ideš? Kajuška, papa. Papa. Čajo. No. Už trúbiš, čajo, čo? No.